Halo guys, nama gue Divers, selamat datang ke channel bostech.id dan hari ini gue mau review keyboard goib. Keyboard dari Vortex yang bernama VX5. Keyboard ini sudah sold out di mana-mana di official store dan reseller pada naikin harga. Penasaran kan? Jangan kemana-mana, simak video ini dulu. Jadi guys, sedikit backstory, keyboard dari Vortex ini susah banget buat dicari. Keyboardnya udah goib deh. Dulu saya sempet mau review yang VX7, terus gak dapet stok mulu. Lanjut VX5 Pro, sama juga gak dapet stok. Akhirnya dapet yang VX5, itu pun susah banget buat dicari. Mari kita bahas tentang boxnya dulu nih guys. Jadi dari depan boxnya kalian bisa lihat ada warna keyboardnya. Kalau ini warna hitam, dia juga tersedia dalam warna putih. Dan di sini itu switchesnya dari Utemu. Yang saya beli itu switchnya warna merah. Ini ada ticknya di bagian atas. Nah, terus tulisannya itu yang merah itu linear. Dia bisa bertahan sampai 50 juta clicks. Jadi lumayan durable juga ya. Oke, kita bahas tentang apa yang kalian dapat kalau dalam boxnya. Yang pertama kalian bakal dapat USB Type B yang micro USB biasa ini sekitar 1 meter kalau nggak salah ukuran untuk kabelnya. Terus kalian juga bakal dapat ini switch puller yang besi, juga dapat keycap puller yang plastik seperti ini. Nah, terus di dalamnya plastik pelindung dan ada warranty dan product information. Jadi warranty card, kalau ada kerusakan bisa diklaim. Nah, ini product instructions, ini FN yang banyak banget functionsnya dan ada juga buat ganti-ganti warna. Terus karena dia ukurannya 60%, ini ada beberapa untuk akses key-key penting di keyboard kalian. Oke guys, dari keyboard Vortex VX5 ini ukurannya sangat kecil, dia emang disebut keyboard 60%. Jadi tidak ada numpad ataupun arrow keys tersendiri. Sedangkan kalian bakal menggunakan key FN yang di bagian bawah ini untuk akses banyak banget key shortcuts yang di sini. Jadi kalian harus tekan FN plus tombol di sini untuk akses key tersebut. Contoh kalau kalian mau akses mungkin F10 atau F11, kalian harus tekan FN plus F11 dan F12 seperti itu. Dia juga tidak ada beberapa key penting seperti scroll lock, print screen dan lain-lain. Memang itu sih fungsinya 60% untuk jadi minimize. Keyboard ini kalian bisa melihat ada angle sedikit, jadi dari bagian bawah ke bagian atas dia agak naik. Terus di bagian belakang nggak ada tombol untuk adjustment lagi, nggak ada kaki. Jadi teman-teman cuma ada satu setting yang seperti ini, nggak bisa di adjust atau nggak bisa di set. Tapi yang enaknya keyboard ini sudah full RGB dengan berbagai macam warna. Teman-teman bisa setting warna, kalau mau tekan dari keyboardnya itu dari FN, terus tombol yang di bawah backspace seperti ini. Nah, dia ada banyak tipe warna, ada rainbow, ada ripple, ada warna stabil. Terus bagusnya lagi dia punya software bawaan dari Vortex yang teman-teman bisa download dari websitenya, link di deskripsi. Nah, itu teman-teman bisa setting banyak banget keyboard shortcuts dan lampu juga. Jadi guys, keyboard ini enak banget, dia ada feature unik banget ke Vortex. Dia ada dua tempat untuk kabel, jadi kalau teman-teman mau colok di kanan bisa, atau mungkin kalau setupnya lebih khusus ke yang kiri, teman-teman bisa pindahin kabel ke sini juga. Dia multi port sepertinya. Nah, enaknya dari Vortex itu dia cross compatible dan dia punya banyak banget aksesoris dan mods yang teman-teman bisa beli, mulai dari kabel, keycaps, switches pun bisa diganti. Jadi dia banyak banget aksesoris dan modifikasi lain-lainnya. Oke guys, sekarang gue mau bahas negatifnya tentang keyboard Vortex VX5 ini. Yang pertama, kabel gratis yang kita dapat dari Vortex yang warna hitam ini. Well, ukurannya pendek banget, cuma di 1 meter. Terus dia kabelnya tipe Type B ya, atau micro USB sebutannya. Dia belum Type C, jadi agak tua juga. Terus yang next, menurut saya pribadi aja sih ini. Font yang digunakan di keycaps bawaan Vortex itu terlalu mencolok. Jadi gue kurang suka. Berikutnya guys, di keyboard ini sebenarnya kalian bisa swap keysnya, tapi dia belum bisa di hot swap ya. Seperti contohnya teman-teman bisa beli keycaps dari Utemu yang lainnya, mungkin kalian mau ganti dari Utemu Blue ke Red, itu bisa. Tapi teman-teman belum bisa nge-cross dari Utemu mungkin ke Cherry MX ya. Next, untuk pricingnya jujur gue kecewa banget. Ini barangnya udah goib luar biasa, sampai hilang dari muka bumi.
Dia dibanderol dengan harga 350.000 dari Vortex Official, tapi karena udah sold out lumayan lama, kalian harus cari ke marketplace bekas ataupun ke reseller, dimana harganya bisa 2 kali lipat dari Vortex Official. Jadi susah banget buat dicari dan udah kelihatan mahal banget. Overall, karena Vortex ini, dia nggak efisien dalam produksi juga dan supply-nya terhambat, ya terpaksa harganya naik juga karena temen-temennya pasti mau direbut. Jadi banyak banget kompetitor dia seperti Digital Alliance dan Fantech yang masuk ke pasar buat ngisi keperluan keyboard 60% seperti ini. Kalau teman-teman bisa dapat di harga 350, bagus banget, tapi rata-rata udah nggak available di pasaran, atau teman-teman harus beli di bekas juga. Jadi dari gua ya overall dia kecil, dia nggak ada tempat buat adjustment juga, jadi gua kurang bisa rekomend. Makan dari dia punya kompetitor udah banyak banget yang ngisi peluang untuk 60%. Jadi dari gua terpaksa kasih skor 7/10 guys. Dia susah dicari, dia kurang worth it, dan dia agak mahal. Jadi mending cari ke kompetitor lain aja. That's all from me. Kalau ada teman-teman ada pertanyaan, silahkan komen di description. Jangan lupa like dan subscribe. And I'll see you next week. Bye-bye.